Estos son los postones rocket. Estos son los que tienen la cavidad, la cual después la lleno. Ahí están los postones explosivos. La lleno con pólvora. Ahí se le ve la cabeza de pólvora. Esa es pólvora fulminante, y esta es fulminante de otro tipo. Esta es blanca. Y aquí está el resto de los materiales para jugar un rato. La lata deben ser buenos los tiros de los que suenan. Buenísimo. Fama. Estoy con fama.